Юрий Алексеевич туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Мин кинини аан бастаан бу Ньурба театр кэлиэҕиттэн бу билиҥҥээҥҥэ дылы 35 сыл устата кини хайдах үүнэн, хайдан кэлбитин көрбүт дьоллоохпун. Аан бастаан кини 87 сыллаахха кэлэригэр миэхэ артыыстаабыта, онно түөрт оруолу оонньообутун өйдүүбүн. Бастакы оруола буоллаҕына Василий Фомин туруорута этэ дуу, дракон айаннаан испитэ диэн, онно буоллаҕына олоппос үрдүгэр ойон тахха-тахха мин көтүөх курдукпун кынаатым ханнаамый дии ыллыырын өйдүүбүн. Олох оннук оннук хаалан хаалбыт. Онтон буоллаҕына кэнники өссө кини тойукпун торумнаан иһирэхпин истинэн Алампа тугар Алампа туһунан спектакльга Максим Омоһобу оонньообутун өйдүүбүн. Уонна буоллаҕына Өрүгүйдэх трагедия диэҥҥэ кыһыл хамандыырын оонньообута. Это, это улахан оруоллара уонна өссө Спартак Иванович туруорбут силлиэ диэнигэр онно Кытай уолун оонньообута. Онтон дьоммут дьэ туохтаан киирэн бардылар. Үс буоланнар Борис Васильев уонна Юрий Макаров уонна Аркадий Харитонов буоланнар киэһэ хаала хааллар үлэлииллэр. Тугу эрэ туруораллар диэн буолбут, онтон биир күнү көрөбүт диэн буолла. Онтон көрдүбүт, ол Кир диэн Юрий Алексеевич бастакы холонуута бастакы спектакль этэ. Ону мин уолбунаан Витялыын, Виктор Борисовичтыын сылдьыбыппыт, кини сүүрбэтин таххыбыт уол этэ. Онтон көрдүбүт спектаклы. Онно буоллаҕына мин кут сэбэккэҥин суохпун. Онно ырытыы буолбутугар буоллаҕына чэ, хайта эрэ үгүстэр сөбүлээбэтэх курдук, өйдөөбөтүбүт игин диэх курдук эппиттэрэ. Онно тураммын мин арай көмүскэһээччи буоллум, оҕотоҕун кэриэтэ. Чэ, бу хаҥаны көрдүүр эдэр киһибит, кини буоллаҕына, киниэхэ уһулла, киниэхэ көмөлөһүөҕүн, уопсайынан бу театрга туһалаах тугу эрэ хаҥаны аҕалыан сөп эбит киһи быһыылаах диэтэ. Диэн бараммын, оттон дьиэбэр барбытым, уолбун кытта дьиэбэр баран иһэммин ыйытабын хайа, төһө үчүгэй спектакль. Оттон оччотугу да өйдөөбөтүм гынан баран, оттон Туора баар быһыылаах диэн били сорох моменнарын кэпсээбитэ. Бу маны, бу маны наһаа билээтим диэн диэн хас да момены кэпсээбитэ. Онтон дьэ дьаһаланна эбэтээ диэбит курдук. Онтон олох сотору буолан баран туох Сибиир уонна Дальний Восток иккис фестивалларыгар Уот Дьулустаан диэн спектакль олох ити критиктэр эппиттэрин курдук бомба истибитин курдук. Олох соһуччу, олох үлүгэрдээх туох. Бу аһыллыы диэн, арыйыы. Бу фестиваль арыйыыта диэн буолбута. Уонна наһаа элбэх киһи сөхпүтэ. Режиссерскай, режиссер буолар баҕата итиннэ арааһа үөскээн тахсыбыта буолуо диэн. Саныыбын, онтон дьэ кини ол 35 сыл устата араас спектакли туруоран кэллэ. Мин буоллаҕына бу спектакльларга Ньурба театрыгар. Чэ, кини хаамай элбэхтик Ньурба театры турарбыт буоллаҕа дии. Онон Ньурба театрыгар хаамай элбэхтэ кини, кини спектакльлары кыттыбыт киһи мин буолабын, онон дьоллоохпун. Ол курдук кини улахан спектакльлэригэр ити Уот Дьулустааныгар даҕаны төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ даҕаны Кыһыл Ойуун даҕаны айыы түспэтэх иригэр ити спектакльлэр триумфальнай шествиеларын туоһута буолабын. Ол курдук уонна онон дьоллоохпун диэн этэбин. Бу кини үлэлээн кэлбитин түмүгэр биһиги бу маннык күн уотун курдук өрүкүндээрбит кустук төлөнүн курдук дьэлийэ сандаарбыт бу маннык курустал тас дворецка биһик киирэн бу үлэлээри олоробут. Театр барыта дьоллоох, онтон Ньурба дьоно бары дьоллоохтор, онтон чэ аан бастатан туран бу өр күүппүт дьоннор, уһуннук бу театрга үлэлээбит, ыарахан условияҕа үлэлээбит дьоннор уонна Юрий Алексеевич бэйэтэ уонна биллэн турар Валентина Пантелеймоновна артыыстар бары даҕаны дьоллоохпут. Бу манна үлэлиэхпит. Юрий Алексеевич үйэлээх сааһыгар Кини дьиҥинэн улуу талааннаах режиссер буоллаҕа дии. Бэйэтэ буоллаҕына неординарно толкуйдуур киһи. Уонна парадоксально толкуйдуур. Оннук режиссер олох аҕыйах. Ол кини буоллаҕына үйэлээх сааһыгар 35 сыл устата били Трущобаҕа диэххэ үлэлээн кэллэ. Дьэ билигин дьиҥнээх дьиҥнээх профессиональнай театрга киирээри турабыт. Ол иһин буоллаҕына били Пушкин эппитигэр дылы И может быть на мой закат печальный блеснет любовь улыбкой прощальной диэхпин баҕарабын. Дьэ кини көрдөрүөҕэ элбэҕи саҥаны үчүгэйи оҥоруоҕа диэммит эрэнэбит. Онон бары долгуйа күүтэбит.